Heugar Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr bawma jeuq-awr guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-euq mirnya. Ngar nar-aq paqmer ler. Nymr pov nar-aq naeq yaq nymr mq-anr nae gale-euq jav ghaq laer tiqkawv ja naeq nya. Garhu bae nar-aq, Bafkhoer pu laer tiqpu jav-euq nga. Bafkhoer pu teupu bae nar-aq, aqbawr tsawrmawq tiq mawq jawr-euq nga. Aqbawr tsawrmawq teu mawq nar-aq, tsawrtsir yawkhar mardir tsir-eu mirnae, puqzaq baq maqjuq nar-aq, aqbawr tsawrtsir laer kur-eu nga. Aqbawr tsawrtsir laer kur-eu teu, aqyawf tsawrmyanr ngeur sanq-aer kur pyeuf taq-anr nae kur-eu mirnae, myavpav puqzaq nar-aq, teughaq nar-aq, aqbawr tsawrtsir laer maqngeur nar-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr myanrmar maqsiq nya-eu nga. Aqbawr tsawrtsir teughaq aqyawf zaqgur ngae nar-aq, miqzaq smr ghaq lafhaw-euq nga. Aqyawf miqzaq smr ghaq laf mir maqhuiq ghaq nar-aq, khardan ni ghaq ni ghawqmawr khav khav-aer huiqlaw manrlaw-aer ghawqloe ma ghaer-euq tiq ghaq nga. Aqyawf khar huiq-eu ngeur sanq-aer dzaq ni ghawqmawr ni dzaq coer, tiqbyawr dzaq ngae aqyawf tiq ghaq taef-aer tiqpaeq dzaq jir coer-eu nga. Aqyawf khar dzaq coer-euq lof-aer zaq baw-euq hawq ni nar-aq, zaqyo tiq ghaq baw-euq nga. Zaqyo baw-euq teughaq hawq ni nar-aq, ghawqmawr ni dzaq coer. Aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, or-aer, miqzaq teughaq aqyawf aqma ngeur sanq-aer teunav nav-aer mardir dzaq coer-eu nymq-mr povjawr-aq, aqyawf zaq tiq mawr par baw-awr nae, aqyawf nae mr za taq-euq caer har ngeur-eu dzaq jir-iq ngar, maqbi dzaq daev nya ngar laer, aqyawf-euq maqhuiq khof mar laer noeqtsaev-aer nae nyiq ma za lof taedzae-euq nga. Tiq ghof nyiq khof par ghae-euq taf nar-aq, maqnyir tiq ghaq par laf-euq nga. Maqnyir teughaq nar-aq, miqdzaq ghawqmawr ni dzaq. Miqdzaq khar dzaq-eu ngeur sanq-aer nar-aq, lavni ghawqmawr ni lavdzaq mawf. Tiqnan maeqtsoeq smq shaev par. Laq-ar nae tiq khof ghae-euq taf nar-aq, zaqmiq tiq miq baw-euq nga. Zaqmiq tiq miq baw-euq nar-aq, jaqleur ni aqyawf aqma dur dur-aer ghawqmawr ni dzaq-eu nga. Aerkhawf ni aqyawf aqma ngeur sanq-aer yawkhar-iq janr ghae mawf, yawkhar lavdzaq mawf. Aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, or-aer, teunyaf nyiq ma za lof teunav nav-aer lavdzaq mawf, teunav nav-aer janr ghae mawf-eu. Teulof irkaq-iq nar-aq, aqyawf-euq marbyav aqyawf nae mr za taq kharngeur-eu jawqtawvluf zmqdzae jir-iq nga laer noeq-aer nae, teunyaf nyiq ma za lof par taedzae-euq nga. Maqnyir ghaq ni khof dzae-aer nae tiq khof nyiq khof par ghae-euq taf nar-aq, smr ghaq ghaq par laf-euq nga. Smr ghaq ghaq par laf-euq nar-aq, teughaq nar-aq, mawrtsur ghawqmawr ni tsur. Mawrtsur ghawqmawr tsur-eu mirnae, maeqtsoeq guf-eu saqpar hawq ni nar-aq, aqcawq taf-aer le dzae. Aqcawq maeqtsoeq nyiq shaev guf dov nya ngae, teughaq tiq shaev ni maqguf luf. Teunuiv paw tiq khof ghae-euq taf nar-aq, zaqyo tiq ghaq par baw-euq nga. Zaqyo tiq ghaq par baw hawq ni nar-aq, huiqlaw manrlaw-aer ghawqloe mani huiq. Ghawqloe huiq-eu mirnae, aqkar nya taf huiqlar manrlar nar-aq, aqyawf aqma dur dur-aer ghawqloe ni ghaer-eu tsawrma tiq ghaq nga laer, aqkar nya taf zaqyo teughaq huiqlar-euq taf nar-aq ngeur dzaeq, maeqtsoeq hawq ni saqpar maqguf luf nya. Aqyawf nae mr za taq-euq saqpar jawqtawvluf guf jir dm jir-iq nga laer noeq-aer nae, smr ghaq ghaq hawq ni par khof dzae-euq nga. Miqzaq tiq ghaq laf-euq khof dzae, nyiq ghaq laf-euq khof dzae, smr ghaq laf-euq jawqtawvluf khof dzae jir zaq ni tiq ghaq-iq maqcur. Aqbawr tsawrtsir teughaq teulof ghaer-eu nuima tov cawv, tsawrhaq tov doer tov cawv-eu teu nar-aq, yawqghaq navluf bae gaq doe jir nae, dawqpae jawr-eu zaqmiq nmr juq ni tiq ghaq-iq maqmr dzaq-ir peuq-aer baer-euq nga. Aqyawf teulof-aer aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, mawq dzer dzer-ir-euq nga. Aqbawr tsawrtsir teughaq miqzaq tiq ghaq-iq maqlav nya-aer baer-euq taf nar-aq, aqyawf tiq ghaq taef-aer ghawqshaq shaq-aer tsoeqmawq ni daef daef daef-euq taf nar-aq, lafkhaq-awq ni maqcaer lar nya, yawqnan navluf noeqshaq. Nymr povjawr-aq, aqyawf tiq ghaq taef-aer yawteq teq-aer pyeuf-ir nae, nuinoeq ni yawmyaq mirnae nar-aq, nargawr narlar-euq nga. Nargawr narlar nae tiqnan taef-aer tiqnan kov dzaeq-ir. Javghaq armyav dzaq, mawrdo bimuiq-eu jeq armyav dzaq hawq ni nar-aq, tiqjeq yawdanr maqtsoeq. Yama naqbawr dzaq, khaqzuiq khaqlaq-euq pyaqkuir dzaq, khaqlaq shaqyoeq dzaq hawq ni nar-aq, tiqjeq-iq yawdanr maqtsoeq ler. Aqyawf nae maqzmq peu-aer nymvdov taq-euq marbyav khoer zmq dzae jir-euq hawq ni nar-aq, tiqjawr-iq maqtaq ler. Tiqnan nar-aq, nargawr ghawqmawr ghawqnya-eu mawryar tiq ghaq lardov-euq nga. Mawryar teughaq aqbawr tsawrtsir-anr nargawr hawnaeq-euq taf nar-aq, or-aer, nawr-aq kuirtsuif laftsuf fmseuq-eu nargawr nar-eu taef-aer maqngeur-eu, nymr povjawr-aq, javghaq maqdawv taqnya-eu nargawr gawrma parpi nmq ngar. Nawq-euq marbyav kharjav-eu jawqtawvluf yurdov laf jir nae, aqjeq dzaq mawf nar aqjeq dzaq, aqjeq dm mawf nar aqjeq dm, aqjeq geuf mawf nar aqjeq geuf geuf daef-awq. Nawr zaqmiq zaqyo hawq ni tiq ghaq-iq maqjawr-eu ghaq, nawq-euq marbyav teu tiq ghaq-iq taqnaeq yar maqpar yar-eu nga laer aernaeq-euq nga. Teungae povjawr-aq, aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq or laer, aqdir yawqha nar-aq miqzaq maqbaw, zaq ni maqjawr. Yawqha tiq ghaq taef-aer yawteq teq-aer ghawqshar shaq-eu mirnya laer noeq noeq-aer, aqyawf-euq miqzaq khoer smr ghaq-anr noeqmawr lar, aqyawf-euq zaq khoer smr ghaq-anr noeqgaq lar-euq nga. Teulof nar ngeur dzaeq ngaer nar ngaer par shaq dzaeq, laqkhaq tiqpawf-iq maqcaer, yawqnan navluf jirbaq mardzaq baf-ar nae jirbaq taef-aer dawr. Yawqnan navluf jirbaq mardzaq baf-ar nae jirbaq taef-aer dawr-eu mirnae, nargawr nar ngeur dzaeq tiqnan taef-aer tiqnan par kanq dzaeq ler. Jaer hawr ni armyawf myavkhanq ngeur sanr pyeufler-euq nga. Aqyawf nar taef-aer nar-eu mirnae, tiqjeq maqmr dzaq nya-eu mirnae, aqyawf-euq nymr-awq ni nar, nymrcaer nymr yaw pyeuf-ir nae, uirkhanr lafkhoer kharngeur mir, lafma uirshaer arho hojaq taef-aer aqjox armawr taef-aer pyeufjir-euq nga. Tiqnan-aq, aqbawr tsawrtsir teughaq jirbaq khawqma baf-ar nae yawnuiq nuiq-aer nuiqler taq nae jawr-euq nga. Yawnuiq nuiq-aer nuiqler taq-ar nae jirbaq khawqma baf-ar nae jawr ngae nar-aq, nymr mq-anr nae lafma uirshaer tiq mawr gale-aer nae, aqyawf-euq jirbaq khawqma khoer khmq-anr tawv laer ga anr-euq nga. Lafma uirshaer aqyawf-euq jirbaq khawqma-anr ga anr le-euq taf nar-aq, lafma uirshaer aqyawf-euq jirbaq khawqma-anr ga anr le-a nya laer nuima paer-eu jirbaq khawqma khoer ciqdzae-euq nga. Jirbaq khawqma ciqdzae-aer nae, aqyawf yawdaef daef-eu-aq tiqjeq yawdanr maqtsoeq mir nya. Aqjox armawr hawq ni aqyawf-anr maqhaw jan, aqyawf-anr taef-aer lafcoeq lar. Yawdaef daef-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-ir nya. Shir-iq ni ghaq mir nya laer noeqlar-euq nga. Aqyawf miqshi teunav puqler nae teunav keuvler nae mirtsaq, aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, tsawrhaqzaq tsawrtsir teunav-aer maqtsir cif, nuima teunav-aer maqdov cif hawr-aq nya laer, aqyawf miqzaq khoer smr ghaq hawr-eu aqyawf zaq khoer smr ghaq-anr yaeqbawq-aer maqghae cif hawr-aq nya laer noeqlar-euq nga. Teulof noeq noeq-aer ngaeq-aer noeq nar ngaeq-aer shaq, ngaeq-aer noeq nar ngaeq-aer shaq dzaeqlar shaq dzaeqlar-aer, yawcir yuf-euq nga. Yawcir yuf-ur nae uqduq bafdir nae maeqnui bya-ar nae parhaw nar-aq, aqyawf-euq nymr-eu khaqboeq kharngeur-eu yawpaef yawpaf-aer pyeufjir taq-ar nae, lafnyir aqguir tsaeq-eu kharngeur-eu mawrlar mawrlar-aer, tiqjeq hawr nae daefzar maqya ni pyeuflar taq-euq nga. Teungae povjawr-aq, aqyawf iqbax taf-eu mirnya laer daef-eu yawdanr maqtsoeq-ir nya dawrsaef mar laer noeq-ir nae, lafma uirshaer ga anr-euq jirbaq khawqma khoer khmq ciq-ir nae shaevluf ghae-aer nae, maeqtsoeq shuif ter poq ni dmrpar nae, shir-eu jeq laer shirmir dawq dawq-aer yuf-aer yuf-euq nga. Yawmuir paq-aer tiqnan tiq mq jeq yuf-euq taf nar-aq, noeqlar-euq nga. Aqyawf noeqlar ngae-aq nar-aq, aqyawf kuirtsuif laftsuf nar-eu khoer hawq ni khoernav nav-aer maqgawr ni pyeufler. Aqyawf nar gawr-eu hawq ni nar-aq, ghawqmawni pyar dzaeqlar taq nae jav-eu nga. Teungae povjawr-aq, aqbawr tsawrtsir teughaq nar, aqjox ghae-euq siqmir nya laer, aqyawf nae mrlaeq shar siq-euq khoer noeqkhof lar-euq mirnae, aqpoeq aqpiq khaerlanr naeq-aer nae, aqpoeq aqpiq nae jav ghaq bidzaq-eu jeq nya laer noeqlar-euq nga. Noeq noer noeq-eu taf nar, or-aer maqngeur nya maqngeur. Lafma uirshaer jirbaq khawqma-anr ga anr-euq khoer dawr-euq gur nya. Lafma uirshaer jirbaq-anr duiv-euq dawr-euq mirnae taqler-eu nya laer noeq noeq-aer laqkhaq caer lar-euq nga. Lafma uirshaer jirbaq naeq-aer duiv-euq dawr nae taqler-eu nya laer noeq-aer nae, aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, lafma uirshaer teumyav maqsiq nyaef khav lef-aer nae, jirbaq bawqtsanq tsanqma-anr nae duiv khav lef-euq nga. Jirbaq bawqtsanq tsanqma-anr nae duiv khav lef-aer nae yawqnan navluf dawr-euq nga. Dawr dawr-aer tiqkhaeq dawr-euq taf nar-aq, aqdirma aer-euq, aqbawr tsawrtsir-euq nargawr jav maqdawv taq nya nga laer, nargawr gawrba pi nmq nga laer aer-eu khoer hawq ni nar-aq, ghawqmawni maqgar dzaeqlar-euq nuipaw, kuirtsuif laftsuf nar-euq fmqshuif nargawr hawq ni nar-aq, ghawqmawni maqgar dzaeqlar-euq nga. Aqyawf-euq nargawr ghawqmawni maqgar dzaeqlar-euq taf nar-aq, tserpyur pi-ir nae aqyawf-euq mahuiq mir pi gha ler-euq nga. Aqyawf mahuiq mir pi gha ler nae, maeqhu maeqnan aqyawf nae mr-euq maqtsaq mir nya laer aernaeq ler-euq nga. Aqyawf maqnyir ghaq mir nar-aq, marbyav yur nae shaqgha ir-euq nga. Marbyav shaqgha ir nae aqyawf-euq maqnyir-anr nawr aqjeq geufmawf nar-aq, aqjeq gheurgeuf ir laer bifnaeq ir-euq nga. Aqyawf miqzaq smr ghaq ghaq mir nar-aq, saqpar pi nae ir nae shaqgha ir-euq nga. Aqyawf khoertaf nar-aq, aqbawr tsawrtsir teughaq nar-aq, pu tiq pu tiq pu-aer can can-aer, puqzaq baf maqjoq bae, lafma uirshaer jirbaq naeq-aer duiv-euq teudawr nar-aq, fmqshuif nargawr kuirtsuif laftsuf nar-eu nargawr taqler, jav ghaq maqdawv taq nya-eu nargawr gawrma taqler nya laer ja jar jaqmyaq naeq ir-euq nga. Teu naeq-aer nar-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq aqjox yageuf, aqda aqjox yada, khaqdzerzaq tiq ghaq aqjox yageuf-eu nga laer jaqmyaq naeq ir-euq nga.